Eg skerpi kjøt og rikling raki ei, men gev mær bara tvøst og spik og soyð. Gásin væl gødd og seyðarhøvd, tað er tann kostur, sum mær dámar. Soleiðis yrkir Rasmus Effersøe í 1878 í vísuni So vakrar moyggjar. Rasmus Effersøe var tjóðskaparsinnaður maður og lýsti mangan gamla siðbundna føroyska samfelagið í sínum skaldskapi. Føroyingar hava altíð verið ernir av sínum mentanararvum, og ein stórur partur av hesum er tann føroyski maturin, sum eigur lívið í mangum føroyingi. Fuglur, fiskur, seyður og hvalur hava ígjøgnum øldirnar verið høvuðskelda til føði føroyinganna. Men nógv vatn er runnið í ánni tey síðstu 100 árini, og samfelagið hevur merkt stórar broytingar innan føroysku matmentan. Í samband við evnislýsingina Matmentan í Føroyum fyrr og nú gjørdu vit eina samrøðu við fólkalívsfrøðingin Johan Paula Joensen. Johan Pauli hevur sera drúgvar royndir innan økið og hevur givið eitt ótal av bókum út um matmentan, húsasnið, grindadráp og annað. Vit nýttu tí høvið at seta honum nakrar spurningar um føroyska matmentan gjøgnum tey seinastu 100 árini. Føroyski maturin fyri 100 árum síðani var sjálvandi merktur av, hvussu til bar at herberga matin. Goymslumøguleikarnir vóru fáir, so tað mesta av matinum var etin feskur og saltaður. So man minnist at síggja Føroyar í tað langa perspektivið, so hevur salt verið til alla tíðina, men ikki í teimum stóru mongdum, no. Tá fór at salta mat, salta kjøt og salta fugl og so víðari. So føroyskur matur hevur verið stórt sæð feskur, tú feskt, visnað, ræst og so turt. Kanst tú eta sum turt, turt kjøt, turran fugl, turran fisk. Tað er tað síðsta stadiið. Eg vil siga líka til, tá eg var smádrongur, altso, eg er føddur í 45, tá var døgurðamatur alt eitt av hasum her, ja. Tann vanligi føroyingurin, sum tað bleiv kallað, var runt alt landið, og føðin var tann, sum havið og jørðin hevði givið teimum. Ein skrivar longu í 1812, 1700, 1912, haldi eg, 13. Onkur týskari sum var, hann segði, at í Havnini fekst tú stórt sæð tað sama, so leita, ikki allastaðni, sum tú fekst aðrastaðni. Og Havnin, ella tað lagið í Føroyum, millum tað útbúna og tað, tað hevur faktiskt ikki verið øðrvísi. Tað er líka so frægt sum tú fert í Týskland, aðrastaðni. Tá tú fert land, altso, út til fólk úti á bygdini har. Altso, her hevur, altso, her, tað er ikki verið øðrvísi enn føroyingar hava verið, tá. Kanska eitt sindur meira úrval. So at føroyingar koma nokk so tíðliga við, tá, og fáa nógv við, og tað økist bara. So var heilsøluna so fært, í dag er tað eingin munur á. Viss tú tekur, at siga, ja, aftan á kríggj, áðrenn kríggið var tað størsta, sum, ikki tað stóra sum áðrenn. Tá fekk tú fingið, sum man sigur, her, blikkamat og onnur ting og so fryst. Men so er tað tá aftan á broytir tað øgiliga nógv. Tað sum er munurin á, í míni generatión, tá skuldi maturin gerast til. Í dag fært tú mat allastaðni. Ja. Tú kanst ikki, altso, tú kanst fáa eina sandwich, tú kanst fáa ein pylsu, tú kanst allar. Og her er tað tað sum er, og tað er komið so nógv annað inn, ja. Tað er so nógv skjótari, og nærri við onkra tíð, nú fært tú tað sama sum alla aðrastaðni. Tú nevnir jú nemliga í bókini Bót og biti, ja, at tað er bæði fyrimunir við mati, og so hevur tú vansarnar, og tá vit hava for nógv av mat, tá hava for nógv av matlagi. Hevði man tann trupulleikan? Nei, altso, tað er fíggjarligt, altso, og tú hevur, altso, tað er við misbrúk og brúk, altso, og so er tað eisini onnur ting, hvar ið fólk verða, fært tú sovorðnar sjúkur etingar av, tú fært anoreksia, bulimi og sovorðin ting, sum fólk blíva bangin fyri kroppinum. Tað er eisini ein partur av, ja, tað hevur nokk altíð verið, men eg haldi, tað var minni fyrr enn nú, tí tá var fólk, tað var so lítið til av mat. Tað tykist vera ein trupulleiki, so tað var ikki nokk, ja. Nei. Tað var, altso, tað ræddi um at blíva mettur. Og hin vegin, so var matur ikki altíð so sunnur. Nei. Og fólk vistu ikki, hvat vitaminir var. Tey ótu seg bara metta. Tað var búkurin, altso, búkurin var fullur, so var tað í ordan. Og seinni hevur man so funnið út av, at tað er onnur ting í, men fólk sum liva natúrliga, og passa seg sjálva og hava nokk at taka í. Tey eta tað, tey skulu eta. Tað vísti seg. Altso, tey fáa. Har var tað nokk so vanligt. Tey brúktu tað, sum tey høvdu, og tað, sum tey innilegu, tað, sum tey fingu, fisk og annað, sum tey løgdu inn. Men hvussu stendur til nú á døgum? Tú fært nógvan mat, tú hevur til at velja, hvat tú etur, og so mást tú velja, so mást tú velja burtur úr, hvat tú vilt eta. Viss tú tekur matstovumentan, altso, tá eg var, altso, eg havi sagt tað fyrr, tá eg gekk í Havn her, tá var tað, út at eta var næstan ikki. Tað var ikki lítið mál, tað var ein perlukotelett, sum kom aftur, sum tú, á Perluni, eitt sum stóð har, sum trappan er nú niðri. Og tað var tað. Tað var næstan einki at fara til. Og øl fekst tú ikki, tað var ikki vín, altso, tú var mettur, tað var tað, tað er. Men seinastu, eg veit ikki, 20 árini, er hend ein eksplosión. Altso, hvar ið tú, og tað sæst sjálvt, tú fert í býin, tú kanst fáa kaffi, tú fært kakur, tú fært góðan mat, altso, alt, sum tú betalir fyri tað. Og tað blívur bara betri og betri, tað er ikki ongan at koks fingið tvær stjørnur. Her eru fólk, her eru fólk, sum engasjera seg, sum dedikera seg til tað, sum hava gjørt tað, og tað er ikki komið av ongum. Nei. Og tað ávirkar eisini ung fólk, altso, so her er rákari fólk fara at hugsa um kvalitet, ja. Ikki bara vera mettur, ja. Tað er eingin loyna, at føroyskur matur ikki hevur sama týdning í dagsins samfelag sum áður. Nógvir gamlir matsiðir fella fyri tíðarinnar tonn, men hóast hetta hevur nútímans føroyingurin hildið fast í summum matsiðum. Nógv av tí gamla, sum var fyrr, tað er farið. Sumt av tí gamla føroyska matinum, sum er, er farið. At tey høvdu forskelligar olivur og kambsrættir og sum tey gjørdu fyrr, sum eg minnist, men sum tey ikki gera aftur. Men sumt hongur við. Sumt blívur øgiliga populert. Eitt nú um heystið, tá ið ræst kjøt, riv, Ja. Ovninum. Stokt riv, ræst kjøt. Tað er øgiliga populert, eisini millum ungdóm, tað. Tað er, hatta kunnu tit vitna. Tað er hildið seg, men onnur ting, rognaknettir og so er nakað sum tað er farið, sum tað er farið. Og tað kann koma aftur, tað kann vera onkur, Poul Andreas Kirk, og so tað kann taka upp aftur, tað tori eg ikki at siga. Men hví skulu vit varðveita siðbundnu føroysku matmentanina, sum átti lív í okkara forfedrum? Tey sum læra børn at eta. Eru foreldur ivasom, so verða børn ivasom. Eg var einaferð uppi í Áhandlinum har, so kom eg, eg bleiv irriteraður, mátti siga tað við hana, konu. So kemur ein 4-5 ára gamal drongur, so sigur mamma við, peikar á kjøtið, sum liggur fryst í kølaranum. Dámar tær hatta, dámar tær hatta? So sigi eg, hvussu í heita helviti skal hasin drongurin vita, um honum dámar hatta, hann sær ikki, hvat tað er, hatta er ikki matur fyri hann, bara kjøt. Ja. Ger honum góðan mat og lat hann so eta tað, so kann hann, viss hann so ikki dámar tað, so behøvist hann ikki, ikki tvinga tað. So læra tey tað. Og viss tey ikki dámar tað, tað kann gott vera, tey ikki dámar tað, so lat tað vera við tað, og ikki tvinga fólk, tað skal man ikki. Og her vil eg siga, tað er serliga tey ungu, altso, Kong Poul Andreas sigur, hann ikki, eg veit ikki, um hann er 30 ár, hann sum er sjef frá Kong. Nei, eg veit ikki, hvussu gamal hann er. Nei, hann er so blaðungur. Hann er ungur, ja. Eisini hon Karin Bisti. So tað, her er sovorðin ting, sum koma inn, og viss tey fáa ideirnar, so kunnu tey útvikla tað. Tey gomlu, sum eru frá 60, so skulu tey vera ung í sinninum, sum eg. Fyri at síggja teir nýggju møguleikarnar í tí, ja. Her er, altso, her er møguleikar. Og viss man bara tað, at ein sovorðin, ein restauratión sum Koks fingið tvær stjørnur frá Michelin, tað er heilt fantastiskt, viss tú hyggur eftir tí grundarlagi, vit hava fyri at gera mat, hvussu lítið tað er egentliga. Sum tað, eg segði til Johan, vit hava ikki nógv meira. Og teir brúka tað, og teir brúka tað, og tað er tað, sum tað ræður um av fantasi, ja. Ja. Eg haldi, at føroyingar hava skyldu til at eta tað, sum vit kunnu framleiða, bæði út frá einum miljømessum, altso, tað er bíligari at flyta ein oksakjøt úr Sandi ella aðrastaðni enn at mjólk í Føroyum, enn at taka tað úr Australia, tú veitst, altso, nakað. Og tað kann vera líka gott, so at um tað er, ja, so, veitst tú, eg veit ikki, um tað er, men tað er ofta prísurin, tað er prísurin, ja. Og eplir, vit kunnu gera nógv meira í Føroyum enn, eg haldi, man hevur skyldu til tað. Og so spurningurin, hvat fólk vilja, um tú vilt brúka 5 krónur meira upp á føroysk epli enn okkurt annað, sum okkurt í Spania, ella hvar tað er. Tað er nakað fólk, tí fólk hava pengar til tað. Altso, eg vil siga, viss tú spurdi meg, so vildi eg sagt, at viss tað føroyska var betri, so keypti eg tað, sjálvt um tað var dýrari. Ja. Men er tað verri enn hitt, so keypti eg tað ikki. Ja. Eg haldi, tað besti mátin til at fáa føroyska, at føroyingar keypa føroyskan mat, tað er at gera hann betri enn annan. For eksempel, føroyskur fiskur. Ja. Hann er góður. Allur føroyskur fiskur, flak, tú keypir føroyskur fiskur, tú fært hann ikki betri. Og tú veitst, fert niður á Miklagarð, og so hyggur tú í boksina, her kemur, her koma sovorðnir fiskar, fiskafløk, sum teir uppdaga í, eg veit ikki, hvussu teir kalla tað, pangasius, alt tað eitur. í Tailandi og aðrastaðni, sum er uppdrivin av dunnulorti. At tú hevur økonomiskt, hvar tú hevur høsnini og grísarnar í erva, so hevur tú akvakultur í Neðra, so allur lorturin, tað livir fiskurin av, og at keypa sovorðnan fisk í Føroyum, tað burdi verið forboðið. Tað er so, altso, her er, tað er eingin grund til at koma við sovorðnum, tí alt hitt er betri. Tað er betri. Og tað er kanska bíligari, men hví er tað bíligari? Tey vita, hvussu tann fiskurin er framleiddur, so keypti. Skund verður reikað runt alt Føroyaland. Umhvørvið broytist. Matmentan okkara er farin á nýggjar leiðir. Er vón fyri framman? Jóhan Pauli Joensen er sannførdur. So tú ert positivur um, Ja, ja. Tí at eg kenni fyrr í tíðini, tá søgdu tað føroyingar, tað var ódannað og ókultiverað og ómansligt at tosa um mat yvirhøvur. At tú át og helt kjaft.